Hallihallo! Sou, ech sinn erëm zréck. Jo, dir gesitt, et ass ëmmer nach de selwechte Bild. Ech maachen direkt de Cut weider, ne? Sou, Penultimo huet grad iergendeppes geschwafelt virdrunner, wat ech elo net direkt matkritt hunn. Ah, jo, e Museum fir de El Presidente. D'Leit wëllen ënnerhale ginn, heescht dat. Unterhaltung, sou. Bei Ënnerhalung ass den Presidente Museum. Ok, et ass e Musée. Ok, ech ginn och gären a Muséeën, wann et eppes Interessantes ass, awer net direkt vum Presidente. Bon, mee et ass e Spill, et ass e Spill fir Presidenten. Sou, ech maachen eng Bar direkt hei niewent mengem Palast. Da kann ech nämlech do saufe goen mat mengem, ah jo, dat ass dat, wat ech nach net gewisen hunn. De President leeft duerch d'Géigend, dat heescht, ech hu mäin eegenen Avatar hei, deen duerch d'Géigend leeft. Nja, sou, an ech schécke mäin Avatar mol hei bei d'Baustell, fir dat et och hei weidergeet. Well wann de President sou Halli hallo, ich bin da seet bei de Baustellen, schaffen si iergendwéis vill méi schnell. Déi hunn keng Angscht. Sou, maache ech och eng Kierch, maachen nach eppes fir fir déi Gläubigen do ënnert hinnen. Sou, alles an der Stad hei. Sou, da sinn och déi Fraktioun vun, déi Leit déi vun der Fraktioun vum Poopst sinn, zefridden. Sou, ah ech hunn och zwee Dokteren. Här Dokter, Här Dokter. Ech brauch Fleegung. Ah, ech weess, ech sinn nach e bëssi langweileg, ech sinn nach e bëssi nervös ëmmer nach. Es fehlt uns an Arbeitskräften auf dieser Insel. Aufgrund dieses Mangels sind einige Gebäude nicht ausgelastet. Ok, eis feelen ëmmer nach Bewunner. An dee seet, ma e Büro, en Einwanderungsbüro. Sou, da sollen d'Portugise mol heihinner kommen. Sou, ech maachen deen ëmmer beim Hafen an der Géigend, well dann kann direkt alles verzollt ginn an bonjour, de kritt dann 500 Euro an d'Hand an geet mol weider a schafft fir eis wann ech gleeft an si mer mol mat Einwanderer nett. Ech wëll keng politesch Themaen uschneiden, ne, ech sinn reng am Spill. Alles wat behaapt gëtt herno muss net sinn. Sou, ech sinn awer oppe fir Kritiken, dat definitiv. Ech kucken nëmmen hei Produktiounen. Näischt Produktiounen, jo sou. Ech mengen ech wäert och probéieren elo deemnächst, ah dat ass gescheit, ech maachen de Feld op eng Minn, ah ok. Ech mengen ech wäert Industrie elo ufänken, well ech hunn awer op d'mannst schonn e bëssi Wuer. Dat doten brauch ech mir och. Dat doten sinn Werkzeug, ne, Werkzeuglager, dann kënnen se hir Kettenseeë siche goen, besser, verbessert Kettenseeën um genee ze sinn, well 60 Prozent méi schnell geet. An dat anert ass eng Gartenbauhütte. Da gëtt nämlech hei net nëmmen ofgeholzt, mee et gëtt erëm geflanzt. An dat bréngt mer dann, dat ech op d'mannst net alles kal maachen. Sou, de President seet eng Kéier Moien, Hallo! Oh. Schauen Sie sich um, Presidente, die Müllberge wachsen. Giftiger Rauch erfüllt Ok, Greenpeace sinn net zefridde mat mer am Moment. Ech weess, ech weess, mee ech war e bëssi beschäftegt mat aner Saachen. Mat menger Wirtschaft zemools. Kuckt, elo hunn ech schonn oh 19.000, oh ja, dat ass prima. Här President, Dir gitt emol e bëssi besichen. Och meng Bewunnereinzahl Anzahl ass eropgaangen, wat och positiv ass. Sou, kréien ech nach en zweeten dohinner, well dat doten braun, déi braun Häuser, ech mierken do ass een Haus, nee, nee, dat hunn ech net sou gären. Sou, ech loossen och mäin éischte Gesetz eraus a mäin éischte Gesetz ass soziale Absicherung, 500 Dollar, nee 500 Dollar monatlich 12, also kascht 500 fir dat aktivéieren an 12 dann monatlich, ass net schlëmm. Sou, huet jiddwereen schonn hei eng Krankekeess, wat och scho gutt ass. Ech sinn pro Krankekeess, kann ëmmer eppes geschéien. An dann sinn ech och nach fir erhöhte Nahrungszufriedenheit und verdoppelt Verbrauch. Ech sinn dofir, dat d'Leit iessen däerfen, och déi, déi op der Strooss sinn an net schaffen. Op d'mannst dat. Mee da sollten se och e bëssi kreativ sinn a sech eppes afale loosse fir eng Aarbecht ze fannen. Mee bon. Ech loossen se schwätzen. Das ist unsere Schuld und wir sollten alles tun, um es ungeschehen zu machen. Das war's zur Umwelt. Nächste Woche Bibliothek und Beitragsgebühren. Jo. Ech loossen se awer schwätzen, well mécht den Charme vum Spill e bëssi aus an dat wollt ech mir net entgoen loossen. Sou, ech hunn en Ausseministerium gemaach fir meng politesch Connections ze verbessere mat der USA an UdSSR, fir méi Suen, Hilfsgelder ze kréien. An dann hunn ech mir och e Ministerium kaf, nach net, jo eigentlech schonn kaf, baue gelooss fir, also baue loossen, fir Ministeren ze ginn an déi, do kann ech dann déi, déi Saachen hei bei den Erlässe fräischalten. Ech brauch dat nämlech, well si wëll d'Ëmweltverbesserung maachen an do kanns de dann puer Erlasser erausloossen, wéi d'Ëmweltverschmutzungsstandards, wou dann manner vun de Fabricken un CO2 ausgedeelt gëtt an esou. Wéi war dat? Well déi Minnen, déi ech hunn, déi zwee, dat zielt schonn als Fabrik an hei den Holzfäller och. Sou. Wat, ah jo, Police, si wollt jo virdrunner, datt ech eng eng Wache dohinner maachen. Déi kënnt och am Mëtten vum Zentrum, och schonn deelweis, well wéi mer hei gesinn, do ass giel, do ass schonn e bëssi méi rout, do gëtt en schonn e bëssi méi kritesch. An ech wëll net herno 20 Leit hunn, déi nëmmen nach Krimineller sinn. Dat kann ech net verdroen. Dat ass kontraproduktiv. Sou, Kanien ginn schéin an d'Schoul, léieren eppes dobäi. Hei och. An dann hunn ech hei meng éischt Missioun, nach eng, meng éischt Missioun, meng kleng Mini-Quest. Die Menschen, sie leiden. Ohne medizinische Versorgung wird die glänzende kommunistische Zukunft wird nicht anbrechen. Wir müssen Fortschritt erzielen, Genosse. Gesundheit für alle. Steigern Sie den, uh, dat ass ganz schwéier, ëmmer, steigern Sie die Zufriedenheit mit dem, mit dem Gesundheitswesen auf 50. Dat ass schwéier, well net jiddwereen dann bei den Dokter geet, wéi wat och ëmmer. Mee okay, komm mir maachen dat. 36, geet jo nach, komm, baue mer nach eng dohinner. Nee, dat war, jo. Da baue ech déi awer hei. Dat ass dann meng, mäin Dierfchen. Oder éischter kéint een et Stad nennen, mee bon. Déi gëtt dann dohinner gemaach. A kucke mer déi aner Missioun. Eine interessante Studie besagt, dass Menschen, die unterhalten werden, mehr Geld ausgeben. Uh, dat kléngt gutt. Aufgepasst, wir können unsere Kunden jetzt sogar noch besser auf, ausnehmen, aber dazu müssen wir die Unterhaltung auf mindestens 60 Prozent bekommen. Denken Sie nur an die Profite, erhöhen Sie die Unterhaltung auf 60. Okay, ech soen net nee, ech soen einfach jo. An dann gëtt gebaut. Maache mer de Museum. Si wollten virdrun e Museum, si kréien e Museum. Ass gebongt. Gemaach. An dann maache mer nach e bëssi. Ah, komm, mir ginn iessen. Gutt an de Restaurant. Ech maachen e bëssi Schleichwerbung. Den Italiener zu Belval. Net deen, deen amplaz an eent dran ass, mee baussen ënnen, wann d'Trapen erof geet. Dir wësst, wat ech mengen. Deen ass extrem gutt. Gitt eng Kéier dohinner, probéiert deen. Ech liben deen. Wann ech kann eng Kéier pro Woch dohinner goen, da ginn ech. Sou. Jo. Dauert mir e bëssi elo laang fir mam Bauen, he? Ech mengen, déi sinn e bëssi frou. Oh, automatesch speichern. Ne, ne, ne. Dat ass e bëssi. Liebe und Frieden, Presidente. Diese Blumen sind für Sie. Und bitte hören Sie mich an. Ok. Jo. Elo hunn ech vergiess wat ech wollt soen. Sou, hatt wëll dat mir ëmmer nach d'Ëmwelt. verbesseren, Ëmwelt, Klima an esou.